Abiashara ba thoko ya Nthambiro baria bendagiria thokone iji ni baumirite na guteta bakiugaga ati bo baturaga kwenderia barabarene na bati thoko, na ni antu aria ngari cia miraa ikurukaira na rwiro rurwingi mono o amwe na bikibiki. Nandi ni bakuromba thirikari ya Meru County ikomba kubaita barabarene na ibakire thoko nikenda bakomba gukwenderia into biao batina ugua. Ui mbitagwa Grace Kalintu, na ituthuri mono, ithoko ituria barabarene, ngari yario yonthe ikuya gwatuika tukuire na kinya icia miraa ni ikuluga mono, kithaka kwendera twinthe twethagwa tukiracia, nontu bwa ngari kwithwa ciina rwiro rutonwa. Kuringana na tutiona thoko ekwe, tutio thoko batu ituria barabarene. Twerwa tugwithia thoko na ara bea basengethie piu barimithia, kwa twingwi cia utheri babwithia bekira thiringi, beta bamomora, mwanka thaa ii turi turia barabarene, ithina turi ira au, batu tuti MCA au, ikura turingia cia utheri, twatagurwa utheri na MCA tukiuga twinwe, na mwanka thaa ii turi, no thina turi ya barabarene, na kinya ana betu tutikwana bia kuria thaa ii, nontu thaa ii indi kuma thoko ikuthuka piu piu, kwathuka tuti MCA atitwona value. Kinya ya kwona thina cietu, ii twendelea cikuno, nirua turia utheri, tonyuma twonga twiguma ibande, turia nau utheri, ati, kinya twikwelesa kuma twelese, bati akwona utethi mbi batuture inya ndawa uu ugu. Iita ria ngavana wetu, Bwana Peter Gatira Umunya, thoko ii yetu ni etengeri mbeca. Na MCA wetu uria wetagwa Bwana Honorable Kamanja, Henry Kamanja, Kithure Kamanja. Barabara iu ni ndaumire atweta mwanka Meru nontu indari obisine iria MCA. Tureta mwanka obisine muntu witwa Canas, uria wai ai contractor, eja antu aa. Indamuririe antu bakwija ucenga thoko. Bea bacenga thoko, na atwira nathanitue mbia, na karabati natengeri cionthe, lakini uti nguo erutirwe kuuma au. Ejire arima guu, aliunga na karaita akirima, kurima, kurima, acoka au aneyite ambiririe barabara. Kuuma iita riu, eja abwithie thoko. Na atwira mbeca nathanitue, na uti thina akambiria, na kuuma riu munene wetu uti nguo erutika kinya ikari. Uti nguo kinya ikari mwanka thaa ii iita ria Munya. Iita ria Kiraitu. Kwou tukuromba thirikari nontu mbia cio itimea kuriwa utheri. Muntu uyu witwa Canas, nontu nenjite, nenjaa kinya barabara. Na nabwithacia kinya thoko. Twirwe inaenderie into bietu. Ataikithua biu wethira karire, eje arute ngui, aria akuruta ngui, ngavana amuthiate nontu itukumenya na uwezo. Na akumenya antu bau bonthe bae contract iu. Ii. Akari ba Nthambiro baria bakuuga bari na inya kieni gikinene mono kiria kiumba gwakwa thoko, na kiria kiambiritie kung'arang'arwa ni igitene ria Munya, indi nandi netejanirue nabo bakaraga bati kiene nontu bendagia njirene, aria tiri igurukaga ikithukangia kinya biakuria biria bakwendia. Baatu atu bwe twithagwa twina bwe piu, ni ukulugiri barabarene turi, ni ngari, ithina ni ngari. Nontu muntu nakuringwa akinywa kuri ungi oyire na cruiser, eya nio rwiro rwiro, aringia cruiser atuligira ukulu, na kithati anini, kithaki atirio metuthire o ndene wa, eya ugumire ndene au. Indi baatu twina thina piu, nontu tutina thoko na kioro nakio tutona. O muntu akauria kioro eta ukiona nyumba cia itha kuraia. Tugweterera, tugwerwa, rua, mwaka ii tukubwithirua, itukubwithirua, ri baeka kibao kia barabara, bau itukubwithia njira, itukubwithia thoko, bamba kibao kia njaro au kenda tubwithirwa thoko, tucensua, mwanka thaa ii ka mwaka jwathira, twitite jungi mujaru, uti maendeleo turona. Mwanka thaa ii MCA na atuthwanirie githaa na, ena thiri abatu piu, atuthwanirie mwaka juu, akarega turia twithagwa twakila na thaa ii. Ibo. Ngavana Kiraitu na atuthikirie piu, inkumuromba kinya we piu na wendi bwake bunene piu, atutethie kuringana na thoko iu we wengwa kinya amiyike, atwikire inya inya we, atutethie kithoko, tucensue thoko, twitithue uru na ara. Twone thoko imbeya kana twone inya cioro bia utumira. One batu tukuria thina pi barabara turia, tuti utethio twona atwi. Murithi wa Baa nkiripotera Meru TV kuuma ja mirigone ya Igembe Nthambiro.